Sabanta lai makan. Iko, guys. Kami sakeluarga besar dari Jalan Inpres. Kini kami berada di lokasi Alam Mayang, tempat wisata Pekanbaru. Ni ada Hakim, ni ada Azim. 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 Siapa kuncu yang pakai? Cepat lah nak makan nasi, Bang. Cepat. Rumah makan si Jun di apo namonyo, Bu, eh? Dua Putri, ya, rumah makan si Jun. Oh, ya. Ah, ni masakan rumah makan Dua Putri ni, ya. Cepatlah nak makan, Bek, nanti. Ah, sanak, kami kini berada di lokasi Alam Mayang, Pekanbaru. Ah, jalan-jalan mambawa anak cucu. Ah, makan nasi rumah makan Dua Putri, jo lontong kacau uncu, acin sikumbang. Iko cucu ambo, namonyo si Azim, ya. Namanya si Azim. Cucu paliang bunsu ko. Oke. Nah, baiklah, para hadirin, penggemar atau langganan lontong acin sikumbang uncu, terimalah sebuah tembang Minang dari kami berdua, saya Acin. Saya Asad Parloli. Ah, sebuah tembang Minang instrumen. Oke, kami mulai. Demikian, semoga Anda semua terhibur dan jangan lupa makan lontong di tempat Acin Sikumbang, Jalan Inpres. Kak, apa, ha? Has. Tu. Sahari ko urang makan lontong di kadai palari pagi tadi tigo urang je. Urang bapasan je nan banyak je. Itulah rasaki ko ndak tantu sen dek awak tu. Ah, urang bapasan ni banyak baode je. Ah, bialah. Awak kini ko nambah rasaki nan tibo, ah, alhamdulillah sajo. Kok urang makan di siko ko, atau urang nan ma-order ko, ah, dilayan se dek awaknyo. Ah, penting awak basyukur. Sado dapek rasaki awak, ah, itulah nan ka ditarimo. Ah, panggang tu, to. Panggang ikan, Pak. Ayo. Ah, iduang ba, Pak. Ba, ko pakai batumbuk ba model ko. Ah, ikolah parasaian tu, ah. Ah, awak malam cako jatuah di ateh tampek tidua. Ah, jadi tibo di bawah, disambuiknyo pulo muncuang awak ditunggak abek nyamuak. Ah, cabiak bibia awak jadinyo, jadi sumbiang awak jadinyo. Hah, caritonyo macam iko tu, ah. Yo. Urang maliang naiak ka rumah ambo. Ambo sarang lamak lalok. Ah, jadi, apolah badanguih ko, ah, kecek awak kan, babunyi badanguih-danguih, tadanga landeh laman kini ko, ah, nyo. Jago apo awak caliak ka balakang. Ruponyo nampak dek ambo urang maliang naiak ateh rumah. Mandok ambo di sabaliak pintu. Ah, jadi, ah, lah masuak urang maliang ko, ambo kajuik nyo. "Hei, manga masuak-masuak ka rumah den?" Ruponyo nyo baduo. Ah, inyo madok ka ambo nan sorang ko, ambo badantang kusek kanai kaki dek ambo. Talalok, nyo sorang lai lari masuak biliak ambo. Mukasuiknyo mungkin ka mancaliak apo ko pitih dalam, kok ado gai wak maanduak pitih. Ah, itulah carito itu. Jadi, alih, nan ambo kaja nan sorang ko kan, nan ambo cakiaknyo. Ah, sudah ambo cakiaknyo, baguluang-guluang ambo inyo. Ah, sudah tu, ruponyo sasudah itu tu, ambo mancakiak-cakiaknyo ko, mamakiaknyo. Ngiau! Ruponyo nan tacakiak dek ambo dak inyo doh, kuciang. Ambo takajuik jatuah ambo ka bawah. Disambuiknyo tu bek angik ko ambo, cabiak. Ah, itulah. Jadi, ambo barasian sabananyo tu, mangigau.